First King bung 9 chang 1. Ani veina Solomon henga Pakai hung kilah kit. Solomon chun Pakai houin asah jouva lengpa in asah jou. Chule a insah nomin jouse asah jou suhhel phat in Pakai chu ani veinan Solomon henga hung kilah kit in Gibeon khoa hung kilah bang bangin ahenga hung kilah e. Hichun Pakai in Solomon jah a aseiyin hitin ati. Keiman kamasanga nangma taona le athil thum chu kajatai. Hichun, hiche houin nasahdoh jong hi kathenso. Eiti chan geiya um jing jing hen kamin jong hikoma hin kapansah tai. Kamit tenin ve jing inting kalungthima kagel jing jing ding ahi. Nangma vang hi keima angsunga nalamlhah jing theiya, napa David bang banga nachonna, nalungdet tah le lungdih tah a naum jing a, keima nangma kathopeh chengse nanit jing jing theiya, keima chonna dan jouse le chondan jouse nanit soh keiya, hivang le keiman napa David henga kathutep a hitia kaseiya, Israel laltouna natoupeh ding, nang dinga mihem khat nang kon louva hung umdoh teitei ding ahi tia kaseipeh bang banga, keiman nalaltouna hi eiti chan geiya dinga jong Israel chunga um jing jing dia nangma kaphudet ding nahi. Amavang nangma nahin nachate hiuvin keima neijuina a kona nakikhel mang uva, keima namasanga kakoipeh, kathupeh chengse le kachonna dan jouse nanit louva nache manga pathen chom chom man nahou uva, chibai naboh uva ahile, keiman kapehsa hiche gamsunga kona hi Israel kasuhlhah ding ahi. Chujongle keima min kiphah jingna dinga kithensosa hiche houin jong hi kamitmo a kipaidoh jing ding ahi. Chuteng le Israel te hi mipi vaipin, mitin vaipi lah a kikhelna thuchih le seichah bep a hung umdoh ding ahiuve. Chule hiche houin jong hi in gem a kijam ding, mihem ajotpa jousen adammo uva, adatmo uva, aphihchet khumkhum diu ahi. Chuteng le amaho chu hitia asei diu, ipi ding pentah a Pakai in hiche gamsunga hiche houin hi hitipi a hi abol jing hitam ati diu ahi. Hiche le chun amiho man, maman asei uva ajeh pentah vang hi, amahon Egypt gamsunga kona apu apa teu hin puidoh pa Pakai a Pathen u adonda uva, Pathen lim semthu achom chom akolchah joh uva, hitobang thil ho chu chibai aboh uva, ahou jeh u ahi. Hijeh a chu Pakai in achung uva thilse hijat pi hi apohlut ahitai, tia asei diu ahi, ati. Solomon natoh thilbol adang dang jong. Solomon in Pakai houin le lengpa in ding asah jou kal kum 20 akichai nungin Tyre lengpa Hiram chu Solomon jong in hin akithopi ding cedar thing le chah thing in thil ana pe a. Solomon chun adeichat chat jat sana geiya ana pe ahin, hijeh chun Solomon lengpan jong Hiram lengpa chu Galilee gamsunga khopi 20 jen ana pedoh tan ahi. Ahivangin Hiram hi Solomon in apehsa gam 20 ho chu avettoh dinga Tyre gamsunga kona ahunga ahile akhomiten alung alhaisah tapouvin, hijeh chun Hiram in jong aseitai, Sopi Solomon, nangin eipeh kho ho hi itobang khopi hiuva hitam, tin aseiyin, hijeh chun tuni geiyin hiche khopi ho hi Kabul gam tin akimin vo den tan tai. Hiram hin Solomon lengpa din sana talent 120 ana lhen ahin thot e. Solomon lengpan Pakai houin sahna ding le ama in mongmong sahna ding milo sahdohna ding Jerusalem pal kaikhumna ding Hazor khopi le Megiddo khopi chule Jazer khopi sahna ding kai adon le mi engbolna tohsahna khalut sum lut jat jat chu hiti hi ahi e. Pharaoh leng Egypt lengpa chu ana kon touvin Gezer khopi hi ana jouvin meiyin ahalvamin akhopi sunga chengte Canaan miho chu athat gamin chuin akhopi hi Solomon chanu jinu, Solomon jinu sumken dingin ana petai. Hichun Solomon in Gezer jong chu athatsah kit in Beth Horon noinung jon apangsah, noinung jo jon jong chun asaphai. Judah chu gamsung Baalath khopi le Tamar jong chu gamthip lai khopi gel ahin Solomon in asaphan, Solomon in thil akholna dinga anei khopi chengse jong ahin, sakol kangtalai kholna anei khopi ho ahin, sakol touthim miho chenna khopi chengse ahin, Jerusalem khopi Solomon in asahkhom jat jat khopi jong asan, Lebanon gama jong asan, ama lengvaipohna gamsung pumpia asah nom chan asatan ahi. Israel mi hilou Amor mi ahingdoh cheng le Hit mite ahingdoh cheng, Periz mite ahingdoh ho le Hevi mite ahingdoh cheng, Jebus mite ahingdoh cheng ahiuvin. Israel chaten asuhmang hel thei lou u, hiche mite chilhah miho agamsunga kidalha ten se chu Solomon in engbolna suhna tongin agoiyin, tuni geiyin amaho hi hitobang hin aum jing uve. Israel chate vang chu Solomon in asuhna tongin agoipoi, amaho chu sepai in apang uvin, vaibol in apang uvin, agal lamkai le asepai loi upan apang uvin, Solomon kangtalai tol lah a lamkai le sakol touthem sepai jingin apang uvin ahi. Solomon atohna chungchanga vaibol a pipu a pang miho chu hicheng hi ahiuve, natonga pang mihem jouse vettou a pang jing jing jong chu mihem vaibol a pang 550 ahiuvin, alhing uvin. Pharaoh chanu le chu David khopia konin achen, Solomon in ama dinga asahpeh a in lama chu ache tou tai. Hichea hi Solomon in Millo khopi hi asadoh tan ahi. Solomon hin kum khat sungin thumvei Pakai dinga maicham asemdoh chungchanga chu pumgo thilto jing jing le channa thilto atodoh jin, Pakai angsunga gimnamtui ahalnam jin. Hitobang hi Solomon chun houin ana sah jou ahitai. Solomon lengpa Edom gamsunga Elot kiti koma twikhanglen pansah chu Ezion Geber muna kona in nei jing jing sepai hon jama khat ding ana semin ahi. Hiram in jong hiche Solomon jong kong in neiya sepai hon jama chutoh ama sepaite le twikhanglen a kithem chuhsa twithem sepaite toh Solomon sepaite chutoh kilhonsah in asol thakhat thathai. Amaho chu acheuvin Ophir geiyin akitol uve. Chuin Ophir a konin sana ahin tol kit uvin, sana jat chu talent 440 alhing e. Amahon hiche hi Solomon lengpa henga ahin choilut uvin ahi. First King bung 10 chang 1. Sheba lengnun Solomon ahung vet. Pakai min jalin Solomon minthang thudol ajatdoh len Sheba lengnu chu ahungin Solomon chu thudoh hahsa doh a patep dingin ahung goi. Sheba lengnu chun minthang tah in Jerusalem a ahungin gimnamtui tamtah le sana tamtah jong chu songman tamtah le songongsaote ahin pohsah in ahunge. Solomon henga ahung lhun phat in Sheba lengnun alungthim gila agel jouse aseipeh soh kei tan ahi. Hichea hin Solomon chun amanu thudoh tapou abonchan adonbut thuh soh kei e. Adoh tapou chu Solomon lengpan aseipeh theilou, akisel a aum hih hile. Le, Sheba lengnu chun Solomon chihna abonchan amudoh soh kei a, chule houin asahdoh chu amu phat in, ankonga phunga kilui an neh kibol avet a, avaibola pang mite avet soh kei a, alhacha a pang asuhte amu a, aponsil akivonnau avet a, akhondoma pang ho, akhondoma panga ho amudoh a, Pakai houin sunga Solomon pumgo thilto gantha abol ji ho chu amu soh hel phat in Sheba lengnu chun salhamin hel jing tan ahi. Salhamin athah hel jing tan, jingin ahi. Sheba lengnun Solomon lengpa jah a aseiyin, kagam sunga konin kahin jah thu kiseina chungchang thudol le nachihna kisei chu adih mongmong tai. Ahin athudol kisei chu kahunga kamitte mongmonga kahung mudoh masang sin keiman kana tahsan naisai poi. Ahinla vetan ahung kisei thu kithang chu akeh khat jing jong aseidoh lou lai ahi bouve. Keiman kajah dola chu nachihna le nahaona hin akhokhel jo mongmong tan, akhokhel jo mongmong tan ahi. Najite la anunnom ahi, najite la anunnom ahiuvin nangma angsunga ding jing, jinga nachihna thusei ngai jing thei a hiche nalhacha ho jong hi anunnom ahiuve. Nachunga kipana neiya Israel laltouna natousah Pakai na Pathen chu nunnom hen, ijeh inem itile Pakai in Israel alungset jalin, thu adih lama akitahlah Akitah lama tanpeh ding thei nangma hi lengvai napohsah tan ahi. Chujouvin Sheba lengnun Solomon lengpa chu sana talent 130 le 20 toh gimnamtui tamtah le sungmantam tamtah apetai. Sheba lengnun hiche Solomon lengpa apeh tobanga tam hiche gimnamtui apeh jat hi koiman ahung pe kit poi. Ahin Hiram lengpa konga aneiya sepai hon tamtah ho, Ophir gama sana pule apang ho vang chun Ophir a konin almuk thing tamtah le sungmantam tamtah ahin polut nauve. Solomon lengpan hiche alungmuk thing ho chu Pakai houin douna le lengpa in dounan amangin la thim ho dingin semjang saithim le selang gin jong asempeh nai. Hitobang thing hi ahung kipolut kit tapon, tuni geiyin jong mu jong akimu kit poi. Solomon lengpan Sheba lengnu adeichan apeh. Solomon lengpan apeh dia kitepna kalvalin ipi hijongle amanun athumchan ape jingjing e. Chujouvin Sheba lengnun jong akiheiyin asuhte akipuiyin ama gamlang achetai. Solomon haona le aminthan. Solomon haodan chu ahile kum khat sunga Solomon henga hung lut mong monga chu sana chu akite toh a ahi tengle agihdan sana talent 666 alhing ji. Hichea hi akivei mite a kona kila le lamlhah khomol dunga kivei mi hoa kona kila jong Arabia gamsunga lengte henga kidongdoh ho ahin, chule gamsung vaipo hoa kona kidongdoh ho jong kisem thah lou lai ahi bouve. Solomon lengpan sana jingjingin akengin ompho len, ompho 200 jen aseme, ompho khat sema hin sana sekel 600 cheh alut in ahi. Sana kikheng jing ompho 300 jing jong asemin, ompho khat cheh a hin sana mina thum thum alut in, hiche ompho chengse Solomon lengpan Lebanon gamsunga insung akoi soh keiye. Solomon in lengpan laltouna lentah khat jong hi saihan asemin ahi. Hiche saiha kisem laltouna chu sana hoitah in akiloi jol sel kit nalaiye. Laltouna hi kaltouna dinga kalbi gup kikhap tou ahin, laltouna anung lama chu bongnou luchang lim khat akisem tai. Touna jet le vei a chun ban ngapna aum cheh in, chule ban ngapna teni panga cheh a hin sakeibahkai lim khat cheh akisem e. Chujongte kalbi gup chu khat khat mong alang sakeibahkai khat cheh kisemin, abonchan sakeibahkai 12 lim akisem e. Hitobang hin midang koimachan lenggam sung laltouna akisem lul khapoi le Solomon lengpa lengpi twidonna khon jouse jong abonchan sana jingjing in kisem ahin, chule Lebanon gamsunga insunga timang khon, kong le bel jouse jong chu sana thengsel cheh ahi soh keiye. Khat a khat jingcha jong dangkan akisem poi. Ijeh inem itile Solomon khanglai a dangka chu imachan akikel pon ahi. Ijeh inem itile Solomon lengpan Tarshish gam a kisem kong in nei tampi jong anei a, sepai hon tamtah le tamtahpi twikhanglen a apansah ahin, Hiram lengpa kong in nei sepaite chutoh pangkhom ana hiuve. Hiche hi kum thum alhin seh le Tarshish kong in nei ho hin sana le dangka toh saiha le gultu vun chu vahongte ahin puh jijiu ahi. Chule vahongte ahin puh jijiu ahi. Hitobang hin Solomon lengpa hin haona le chihna leiset leng dang jouse akhel soh helin ahi. Hijeh chun Pathen in Solomon lungthim a akoipeh chihna thusim ngai ding leiset mihemte abonchauvin Solomon henga ahin hol hol jing uvin ahi. Mi ahung jousen Solomon apeh ding thilpeh ahin pucheh uvin, dangka le sana jong, ponsil ding jong, galmanchah ho jong, gimnamtui ho ahin, sakol ho ahin, sakol pol ho jing jong, ajat kisim jou lou hel khopi khoh in akum seh seh le ahin pupu jing uve. Solomon in sakol le kangtalai kivei abol. Kangtalai a kivei abol. Solomon in kangtalai jouse le sakol touthim jouse akoukhom soh kei in, hichea hi kangtalai 1400 anei in, sakol touthim sepai 20000 jen anei e. Sepaite le kangtalai hijat pi hi Solomon in kangtalai kikhoh kikholna khopi dung le Jerusalem a chun lengpa umna akoiyin ahi. Solomon lengpan Jerusalem khopi chunga dangka 1000 jat aphahsah jingin cedar thing jing jong, Shephelah gamsung theipi thing jat aphahsah jinge. Solomon lengpan sakol achohna gam chu Egypt le Kiu gam ahin, lengpa ding thilchoh a pang mihon Kiu kiti muna hi amanpeh uva agachoh jiu ahi. Egypt gama konin kangtalai khat chu dangka sekel 6 manin akichoh jouvin, sakol khat chu dangka sekel 160, 50n akichoh jouve. Hitobang hin lengpan amatia thiljoh le thilchoh a pang hoa kona thilchoh chengseu chu Hit mite leng le lengho le Syria gam lengho henga ajoh son kit jin ahi.